And we begin this hour with breaking news: a powerful, deadly earthquake in southern Turkey. Deadliest event in Turkey's history. The death toll is expected to rise and hundreds of others have been injured. Turkey has declared a state of emergency and requested international help. Tanya here. Korkma, okay? Kayıplarımızın acısı yüreklerimizi yakıyor. Tarih boyunca aşılmaz denilen nice engeli nasıl aştıysak inşallah bu imtihandan da alnımızın akıyla çıkacağız. Asrın inşası adını verdiğimiz mücadelede yalnızca yıkılan şehirlerimizi değil, umutlarımızı ve geleceğimizi de yeniden ayağa kaldırıyoruz.